lagi baru kita rolling. Oke, terima kasih Devi Parada, terima kasih Alfrida Borwallo, semangat. Cantik Kucedoi. Geraldus Devil. Malas wallo, guys. Malas suk. Aku apa na tamte? Nah. Oke, masuk. Mantap. Sangalla TV. Oke, goyang, Kak Cedoi. Masuk, masuk, Mina. Oke, mantap Yakult. Minum Yakult setiap hari. Oke. Jaga kesehatan usus. Cintai ususmu. Halo, Tante. Oke, apa kabar? Kabar baik. Oke, hari apa ini? Hari Kamis. Saya kira hari yang mantap. Hari mantap. Oh, nggak penting. Oh, error mo tuh. Error mo iya. Iya. Oh, maaf, belum saya kira. Rusak tu kamera, narua kami mati, oh, rusak. Kamera ko tang rusak na, melalla ka bang tu dia. Dara tu melalla ka bang. Oke, Juna Kapter, terima kasih ya. Oke. Dewi T Parada, terima kasih banyak. Oke, keluarga dari Tandung le. Eh, Nanggala. Oh, dari Nanggala ini. Nah, kenapa ada orang India di sini, guys? Cantik seperti orang India. Cantik seperti orang India. Iyo. Orang Palopo kah itu? Ya, tinggal dikasih tindik di atas kide sudah kayak orang India mi. Sudah jadi India. Oke. Iya, bagian nanti yang Oke, dari orang di mana ini? Ini kita ada di kampung namanya Mariri atau di Lembang Saloso. Ya. Gara-gara iko ri ma'berbusung. Tapi udah biru tu anu. Pa'balugi Yakult rusun te. Ah, onda, arka tu. Dalam misa apa kena komi nako tambah pi. Susi mo itu tu. Misa di sena tawarkan. Trik-trik marketing le. Iyo. Kami bongi tu botolna kurur kita kalau sampah to, mengurangi sampah Yakult. Lah betul ya mau pakai. Oke. Weh, lagu baru dulu. Sekarang ini lagu baru dulu, guys. Lagunya. Kita bisa menikmati lagunya. Oke, kita lanjut. Iya, Oke, Aska Ji. Oke, kareba, oh, kareba melo. Bosku. Oke, Alyoga Pratama, Karina, abang itu artis Ayu kah? Yang Toraja. Oh, ini na artis Cedoi namanya. Oh iya deh. Marira yakin na manu bisa di ala Betul. Oke, tole ke. Satu, dua, tiga. Oke, mantap. Oke, ring ya. Ili-ili tobir. Yo. Ya. Ntar kami pelaku pas itu dulu ngiri-ngiri. Nah, dong pergi. Nah, malas-malas malas kalau na sobat. Yo, tabe. Oke, mantap. Ya. Kami keluarga dari Tandung Labo, la melada kami nani. Iya, oke. Lakona kakangku di Joto Alang, lako penanai ki nani. Kang bisa menani. Pa mahadi meka kami menani. Ya. Jadi keluarga dari Tandung Labo dan keluarga Kanuruan, dan persembahkan misa lagu. Kami susi mani lampenanta, la melada dan menani. Oke, Indralin, selamat siang, selamat siang. umur 50 tahun. Setengah abad. Ini, ini. Ya. Halo. Di To Parengge Mariri. Ambe' To Parengge Mariri. Oke, Pi. Satu, dua, tiga, mantap. Iya, oke. Oke, oke, ya, mantap. Ya. Oke, Devi Rama, salam sama semuanya orang Mariri. Oke. Oh, yang nyanyi panggung. Oh, maaf, guys, saya lagi ini, lagi liput keluarga di sini. Nanti sebentar lagi, ya. Jadi, Om Yoga, maaf sebentar lagi karena saya harus meliput semua keluarga yang hadir ini. Ya, sabar saja. Nanti kalau selesai baru kita ke panggung lagi, ya. Oke. Iya, sabar apa satu. Den palembang la menonongan, saba' iatu kubawakan ina, siulu' kulang katando la'bo. Iate la bawakan. Ya, yang nyanyi tadi bisa nonton di YouTube. YouTube di Toraja Unik. Kalau di YouTube bisa dimundurkan videonya, baru kita lihat tadi, ya. Kalau mau lihat video nyanyi tadi, nonton di YouTube di Toraja Unik, videonya bisa diputar mundur. Jadi bisa diputar mundur, lihat video yang tadi. Kalau di Facebook tidak bisa putar mundur. Oke. Oke. Nah, kalau mau lihat tadi yang nyanyi namanya Kak Cedoi. Ini artis Toraja, sudah masuk juga jajaran artis-artis Toraja. Jadi biasa kami nani lalu kamar mandi poko karena tondokku duka te ini juga terpaksa aku itu bawa keluar bisa lagu. Iya. Salam lagi kita semua. Bagus, Pak, ini peringatan. Baik, Pak. Baru obat yang dikasih itu. 8 jam. Majelis gereja ini. Jadi kalau mau nonton di YouTube bisa diputar mundur. Ya, ini bisa diputar mundur kalau nonton di YouTube. Silau ya, silau. Nah, ini kalau mau lihat video tadi bisa nonton di YouTube, bisa di Oke, Nenek, ya. Mantap. Oke. Ya. Ya, na den to de. Ya, ini tuh, oi, Pak Buli deh. Oi, Pak Buli, mantap. Mantap, Pak Buli. Pak Buli. Oke, Pak. Kita setel itu, Pak Buli. Mau pereng lo randang batu. Oke, mantap. Ya. Meninggalkan kau sendiri. Aku menyadari. Oke, spill gadis-gadis dulu. Oke, terus Bang Artis Mei Christine tidak datang, iya. Mei Christine tidak datang ya, jadi ini karena artis-artis ini dibayar, jadi yang dibayar saja yang datang. Sekarang artis sudah mahal sekarang. Ya, yang banyak duitnya itu tidak mahal. Jadi kalau kita jadi artis, weh, banyak uang ta. Ini keluarga perempuan. Ya. Oh, bilang sama bapaknya pengantin perempuan ada Mama Yunus nonton. Oke, saya nanti. Oh, bapaknya, oh, ini. Halo, dende, apa, mamanya Yunus menonton. Lama deh, Mak Yunus. Oh. Iya, Depi, Depi Rama. Depi, ya. Halo. Oke, salama, Mama Yunus. Coba kasih le, makaneng. Sabar ke situ, nak. Saja. Iya. Berdoa saja, masih ada tiga. Iya. Iya. Kapan-kapan lagi kalau ada waktunya, masih banyak ini. Saja berobat. Betul. Oh, sakit kah ini? Bapak Yunus. Oh, Bapak Yunus. Oh iya, semoga lekas sembuh. Amin. Oke. Ya. Kita lanjut, Ki. Ya. Ada Pak Pendeta ya. Pendeta Christian man, ada. Bagaimana Pak Pen? Weh. Mantap. Pak Pendeta di mana tugas? Di Mapia sekarang. Di mana? Mapia. Mapia? Kapala Pitu. Oh, Kapala Pitu le. Weh, mantap. Oke. Halo Besti, wah ini dia cewek ini. Siapa tadi cari cewek kah? Oke penonton yang cari cewek tadi sudah ada cewek di sini. Oke Kakak Indra Lim, ini sudah ada cewek ini. Mau cuci mata boleh. Oke, mantap, guys. Weh. Oke, baik. Gino, Gino deh. Bagi Yakultnya, satu, dua, tiga. Oke, bagi Yakultnya, Ibu. Oke, cintai ususmu. Minum Yakult setiap hari. Weh, laku Yakult. Ya, bagaimana ini? Weh, bagi dong. Bagi. Bagi satenya. Oke, bagi satenya. Ada. Oke. Weh, pengantinnya sudah tiba. Oke. Kamera. Oke. Oke, pendapuran kakak. Oke, Wita, Wita, pendapuran ya. Ke dapur dulu. Oke, Mama Ayu. Bagaimana bagian dapur, ibu-ibu? Sudah beres semua? Beres. Oke, mantap lah kalau begitu. Tinggal mau diangkat, weh, luar biasa ibu-ibu ini capek-capek ya. Dia mengantuk. Indo'-indo' dada dulu. Oke, indo'-indo'. Mama Yunus deh, selamat deh, Ma Yunus, kaise, ya. Oke. Oke. Selamat Mama Yunus. Oh, selamat Mama Yunus. Anu, anu, sakit katanya. Sakit suaminya, toh? Suaminya, iya. Doakan supaya cepat sembuh. Amin. Oke. Ya. Kenapa warga tu pengantin? Iya, berarti tak apa. Makan marang ya. Ayu, Rante Salinding. Oke, Ayu. Ya, Mama Mega. Oke. Saya tinggalkan mi dapur karena pengantinnya sudah tiba. Oke, ini saya liput dulu di sini satu. Halo. Ya. Halo juga. Ya, kita potret-potret dulu. Oh, nah, merah Padang ya. Oke. Satu, dua, tiga. Oke, weh. Mantap. Cantik, cantik semua. Yo, cantik semua. Oke. Masih ada kah gadis sini dalam ini? Oh, masih ada. Oke. Mantap. Ya, gadis tua. Oke. Tabe', anakku. Ta misola nasang, saba' susimo tontong nataranak pesalu sangka' lan te tangngana tondok. Denraka bisa dicok inde tu do to elekton tu gantangta. Saba' ko nenne' di anna batu silambi' lan te tangngana tondok, belanna makamban to mamma' duo banua nene'na. Na kaleta passia. Ya, de tonna lammo tu, ianna de sia flash disk, patama dui do elekton. Mai ta ya pasadia le. Tidak ada, ada sih, Kak. Barang dolo, memang kita persiapan, nah. Jadi, Nah, tidak ada informasi sebelumnya tuh, udah pusing mi to ma'gellu' ini karena tidak boleh kai bunyikan gendang. Tabe' lako kita sola nasang. Iatu gandang, tae' na lapisan noni. Enna susinna kumua te mai aluk kangku banua bisa dipannoni to, pa ta'ni kupengkaluan ku padang. Apa iate nami parokko padang, tae' na ma'din to, saba' siporina padang inde te mariri, tae' na ma'din noni pagandang ke denni to mamma' do banua. Apalagi te keluargana nasang te ma'padang kapa'. Jadi ko ada'ki te to. Ya, semoga ada solusi. Nah, langsung dulu. Iya, Pak, yang penting dak ada gendang. Ya, salah dak ada gendang. Ya. Tae' flash disk mi de. Tae' persiapan tu ada telah. Jadi ko susi mo tu ada aki bete tae' na ma'din. Dikasiri' pa ia. Tang dikita'na, yakin ada kita cuma ma disala rempang ni. Payate, payate mati, tang dikita', mane mangkangna terjadi, tapi pa tae' na ma'din dipokada bang. Bisa dijerekan. Ke tang sipoi naninanna tu mai ada' dipogau'. Tae' na minggu bang namangka. Ke tang habisanna pe disangai na disangai. Ada persiapkan ini. Jadi pengalaman tuh, male pegang pemain terus. Biasa terus latihan lah, tanda cocok lah. Yang penting ini ada kandang. Jarikan mamo. Yo, ianna den sia jerekan, iamo mi bang anakta saba' ko nata naissan tongno te anakta la bainan mali'na, kurre sumanga'na lako te to ma'rampanan kapa', ke tae' nasituru' ondongna pangdedek. Dadi maluangan batu ba'tengna to pesalu sangka' lan te tangngana tondok to parengnge'. Yang penting tannia kandang tu tapannono. Yo, jadi dakaran miki jerekan mai. Tallang bulan. Yang berkebetulan la tadedek, bisa siami dedek. Ya. Ya, bang, mau tallang mi dedek. Tallang bang mau mi dedek. Iya, tallang bang mau mi dedek. Coba-coba bikin dedek, boleh nunggu siapa ini. Pakai mic, pakai mic. Saya narang itu. Serah, dah, anu, anu, pai. Tunu na aku tu anakku. Ya, bang, mau teh. Ya, dedek, ini pakaiannya, nih. Iya, ya, bang, mau tuh. Tidak apa. La kukuamo rokko massali alang. Dio ma'kammuno sane. Angga barana' kalando makalima'na tu dipobalimbing kalua' ilan te padang diposangtendanan langngan, diposanggundangan rambu ke denni ramba-ramba melambi'. Makalima'na la mekatabe'kan rokko bombong kalua'mi. To sitarana kalua'na tungkonan layuk sibendean sambutan kaborosan tungkonan layuk to langngan dipa'paelei to rekke dipa'kutanai sangka'. Anna torro paria te mai ada'na tanan tallang. To dolo dipotodolo, to diponene', to diporara-rara matasakna, dipolomba makaise'na. To parengnge' malupe sa'burang. Angga to popomatua induk to popobaluk karurungan. To pande diong ballaran lamba', to malupe diong rantean tuyuna kombong bisara-bisara bunganna. Dipomarampa'mi massola nasang, dipomanamanmi sangka mairi'. Ullolangi te lipu daenan sanda kalua'. Ilan mintu' sandaya'na passanan tengko. La messimangkan rokko timban tingayona. To untorroi tangkena lamba' unnisungi kurapakna dai-dai, nanai torro parerung unnisung to paonganan, unnongan tallang kamban urrerung bulo mapapa, ke denni bara' dio mai bombang dipaturan-turan. Siapa dewan, siapa lembang, sisola mintu' to untue pariana tondok lan kaparentan linda tama te tangngana tondok. La mekatabe'kan rokko timban tingayona. To tibua katengko ilan mai kombongan sallo'na Puang ia digente' to situntue tutungan bia' tendadan ma'lana-lana dipobia' kalambanan dipotanda sulo lalan dao te lepongan tondok. Ia to tang mekata'ka, ia to tang mekabo'yo, lu saule rekke untambo pidan misa', aluk masero pindan, kada mabasebana. Makalima'na kikua tabe' rokko bombong, kaduana angga taruk bulaanna Selleng Sirenden. To bu'tu dio mai ba'bana lembang, dollok dio mai pentutuanna koli-koli rara. La bu'tunna ilo' mai padang di Kanuruan. Padang sikambi' suke dibonga, siingko' songkang dianggilo. La bu'tunna diong mai padang di Apa', tepona padang 12 karopi'na, nalili' misa' ba'bana padang di Pobatu, lili'na padang di Tondon. Makalima'na raka bu'tunna ilo' mai padang di Kanuruan, sangpaliranna te padang di Kadundung, nanai sia Ne' Banne Langi', to allo angina to kulla' pira dipelenduk. La dollokna damai padangna sia Pong Padondan, daenanna sia Ne' Buauran. Padang di Tikala tungka sanganna. La bu'tunna damai padang di di'na padang di Kapala Pitu, to pitu ta'dungna, to pitu la'lang kambunona, padang di Lolai tungka sanganna. La bu'tunna ilan mai padang di Potangando, la'bi'na malenong to lan padang di Ba'tan. Nanai bendan to unnindo' kapurampangan, unnambe' pelambaran baulu, tonna bendan basse kasalle, tonna tunannang panda dipangaro'son. Nabendan pole kada dikutui ilan lepongan bulan, bisara disituran-turananni lan lepongan bulan, kumua misa' kada dipotuo, pantang kada dipomate. Daenanna sia Ne' Tikuali. Makalima'na rokko barana' kalando diong balimbing kalua', bu'tu padang di Tulang Tallu, to ilan lili'na padang di La'bo', sangpelarinna padang di Tandu. Tondok nadendean banua ditoke' nasaladan, kaesungan dianginni, dianginni dao rangri, ditoke' dao rantea. Angga barana' ma'kuli' pindan, makalima'na lamba' ma'dodo bambalu. Angga to merrapu tallang, angga to ma'kaponan ao', mintu' komi kipengkaburoi, silele komi kipekatabe'i. Kumua inde kami to siambara lamba' langngan ma'tempa to mali. La mekatabe'kan rokko timbang tingayomi, la mesimangkan diong bumbung kalua'mi, kumua tabe'. Sangkapurampangan siman sangpelambaran baulu, kilangngan paullangi' kalua'i inde rampanan kapa', kilangngan paumbatara maluanganni inde sangka'na kaso tumambe. Kurre sumanga'na langngan Puang de Matua, saba' toding parayanna rekke to kumombong basokan. Kurre sumanga'na inde allo masero pindan, saba' toding parayanna inde kulla' apa maserana. Kurre sumanga'na ada'na tanan tallang, nene'e diponene'e sangka' naosok bulo ala to dolo kapuanganna. Ada'na rampanan kapa', sangka'na kaso tumamben. Tama missaraka tau tae' kami pelelei kumua iamo ada' mellao langi' sangka' turun di Batara. Aluk napamangka Puang di Matua, to alloi gina alang pa'laka di Eden. Naranduk to Nenne'mi disiturananni. Tontongmo ditete malawangi. Diula'mi borisan rendingna lan te ma'allo totemo, ditetemi tandan karasanna lan te kulla' dipemarassan. Anna langngan siayo kalamba' endek siballo barana'. Simbolong manik lokkon loe rara' siballo barana', sarapang makaida gayang diarru'. Pada pantaranakna tongkonan, pada panglolloanna isungan pa'kalandoan. Tiro-tiroi lako tungka pata'pai mata. Inang senga' pantaranakna tongkonan, inang laen panglolloanna isungan. Hoe! Simbolong manik lokkon loe rara'. La nasa'bu' randan dipodokko, la natongka' talenting dililako. Angga tongkonan to dolomo, isungan to mutopoto tau bunga'. Makalima'na to tondok naisungi nene' muponene'. Muporara-rarana, mupobuku-bukunna. Hei! Simbolong manik lokkon loe rara'. Susan tungkasanganna. Pantaranakna te padang tuo balo', pangalolloanna te lipu mangka ditarik. Lili'na padang di Saloso, makalima'na diong te padang di Mariri. Tu naaturiangna tongkonan Taradondon. Bebe kandaurena babangan to ao'. Pa'dende-dendena tongkonan Ke'pe'. Pantaranakna tongkonan to Kalumbu. Hei! Tu naaturiangna ko tongkonan na nene' lan padang di Kadundun, padangna Datu Muane. Daenanna sia Ne' Bande Langi', nanai bendan tongkonan Patua. Hei! Tu naaturiangna ko tongkonan to Yasa. Bebe kandaurena tongkonan Lengke. Tu naaturiangna tongkonan Pasang. Bebe kandaurena tongkonan Solo Rura. Makalima'na te lan padang nabendanni Ne' Tikuali to allo ingina to kulla' pura diboko, lili'na padang di Ba'tan, nanai bendan tongkonanna nene'mu, isunganna to dolo kapuanganmu. Tu naaturiangna ko tongkonan to Bubun. Bebe kandaurena ko isungan pa'kalandoan tongkonan Lempo Tua tungkasangan. Tu naaturiangna ko lili'na padang nabendanni Ne' Banggai to allo ingina, lili'na padang di Salu, tu nannang Tu naaturianna te dao padang ta'pitu tadungna, pitu lalang kambunona, lili'na padang dilolai. Tu naaturianna tongkonan Patongloan. La kulambi' banua nene'na inde anak dimata pindan. Inde sarapang makaridi' kumua, pada talu tu'na rara', pada bumbungna bulaan. Ia taruk bulaanna tongkonan layuk, pa'tendeng bulaanna Seleng Sirenden. Tongkonan nene'na ditingara tuka', tongkonan to dolona dimantalu lamban. Wee, anak muane, salu pa'gantianammu. Melo tampa rapa'mu, sundun kombong garagammu, la torro paria nene' muponene', la unnisung pataranak to dolo mupotodolo. Belanna pantaranakna ko tongkonan batu. Ia singko' sarong kalua'na tondok ilan padang di Tandung, sikambi' sambu' tang kaparosanna daenan ilan daenan di Tulak Tallu. Taruk bulaanna ko tongkonan bolo. Ia bendan ungkallo langi' tumannang ullalla Batara. Kumua ia natibussanni langngan ma'kada tongan, rekke sumu ma'tundu maleso, anna langngan kada turu' rekke misara-misara bunganna. Pantaranakna ko tongkonan banua-nua. Lolosukan daurena ko tongkonan Kawasik. Taruk bulaanna ko tongkonan Ne' Nimpa. Tu naturianna ko tongkonan To Nangka. Pantaranakna ko tongkonan Buntu Kendek. Inde banua nene'mu, inde tongkonan to dolomu. Bendan lan padang di Tandung, tunannang ilan padang di Tulak Tallu. Apa makambanni ko banua nene'mu, manimpa tongkonan to dolomu, la kulambi' padang di Kanuruan, la kudete' tongkonan sikambi' suke dibonga, singko' songkang diangkilo. Kumua iko anak muane. Pantaranakna ko tongkonan layukna nene' manganna sangka', tongkonan layukna siapa tana. To dilando lalanni, to allangina dilangka pa'taunanni, to kulla' pura dipelendu', tonna dipabendan kada dikutui lan lepongan bulan, tonna dipatunannang bisara tang ditengkai lan tarik, tikurandanna matari allo. Sia Ne' Patana tungkasanganna. Taruk bulaanna ko tongkonan Bamba. Gayang diarru'na ko tongkonanna Tanetena Barrung. Iko taruk bulaanna tongkonan To Barana. Lolo sumalikna ko tongkonan Kasipatongan. Inde banua nene'mu, inde tongkonan to dolomu. Iamo muporara, mupobuku, mulangngan te inan dibelo kassa', disala'bi gayang ma'lindo tau. Makalima'na disula inde kandaure mauli kumua tanda sa'binna lako angganna sese duammu tepo a'pa'mu, leso karuammu, daluk 16-mu, bidang 30, angge tangke tang dilambi'na, la umpalangngan pangandona, la umparekke pangurrande-randeanna. Dikua den naupa' dipoupa', paraya dipoparaya. Kae kamu massola dua ma'tempa to mali. Situru' pangandona to merrapu tallang, sipanglola ban passambayangna to ma'kaponan ao'. Inde rampanan kapa', inde kaso tumamben. La napassakke Puang, la nabula' uai sangpindan Puang Tallu sangbua bannang, ammi sitammu takinan pia, mi siduppa semberan lotong ulu, ammi ma'sompo ma'kepak ma'takia' patomali. La paralluina' pebalimmi sola nasang te kamu mintu' to matuangku. Amin raka inde pangandota sola nasang. nasang. O, inde manna te jong mai, iate kamolanan. Amin raka. We, amin. Den naupa' dipoupa', paraya dipoparaya. Ke malekomi ma'lemba kalando, ke tumuntun ma'karandan kalua', la umpellambi'komi tondok malompo masapi, ma'kampipi bai tora. Misule tama padang di Mariri, liumio tama padang di Kadundung, makalima'na ilan padang di Kanuruan, milumio tama padang di Tandung. La ungkolong rumbokomi sanda makamban, la ussompo buntanankomi angga manapa', anna magasa-gasa rundummi turru' lamba' beluakmi, magasa undudung rara' tulluk ullembayang. Dikua den naupa' dipoupa', paraya dipoparaya. Nasaladangkomi Puang langngan tampona limbong rekke sapanna minanga, misusi to mendio' bubu nunukkunni kalimbuang boba, saruran to pore dadi na langngan bulan langngan parayammi, langngan taun, langngan ungkallo tangngana langi' usse'pa lindona bulan. Den naupa' dipoupa', paraya dipoparaya. Inde ada'na rampanan kapa', inde sangka'na kasatumambe. La torro paria lan tangngana tondok. La unnisung pataranak lan semberan mata kali. La tapomassannang sola nasang lepo parannu sangga mairi', makalima'na raka lako to mendadianna inde to ma'rampanan kapa'. Madokkokomi. Kurre sumanga'na sampa toding parayanna, inde attu sangkapuran kepangan inde pakalan sangpelambaran bolu, kinei bendan untunannangan kada nene', bisara to dolo sipangloloban, kumua ia tontong disiulangi ditue kadende'na, dio mai to urrara to umbukuiki, kumua anna torro paria lako kaleta massola nasang, apa buda mani tangki lambi'na manimpa mani tangki karatuinna. La kisorong pindan rokko bombong kalua'mi kamu pesalu sangka' lan te tangngana tondok, na kamu mora tontong umpapatui komba silasanna. Kurre, kurre sumanga'. Ke manda'i suleng karara'na angganna gayangna tondok sarapangna lipu mangka ditariki diong te ada'na rampanan kapa' sangka'na kasatumamben. Lalanganna penduan mekatabe' laen deke matole messiman. Kumua tabe' kasalle barinni kalandok sitangnga silolok. La kupasilaweran pa inde ada'na nene', la kupasitengkan pelalan pa inde sangka'na kaparannuan lan te ma'allo totemo. Iamotu marassan lumingka te katabe' lako kita sola nasang. Ma'penduanna la umbaenan tanda kaparannuanna anak-anakta, la ma'gellu' sola Pak Densi, la situru' to, na ma'penduanna, ma'pentallunna, soyanan kada dio mai to ma'parenta, ke dendi, ma'pennapa'na, soyanan kada kurre sumanga' bisara pole paraya, la naparampo to sumurruk tama ada'na rampanan kapa', salu sola Susan, sisola to matuanna pato balinna, la ma'penlimanna, la ma'pato bali kollongki, la ma'palendu di baroko, bunga apa nasunna Susan sola Salu, ma'pennannanna, foto bersama, na ma'pempitunna dipaupu. Tabe' lako anak-anakta tu la usoyanan tanda kaparannuanna lan te ma'allo totemo lan te kulla' dipemarassan, disorong tu attu lako kalemi. Ma'gellu'. Ya, madome-dome kumi anakku saba'. Tomatua nasangmo te, nene'mi nasangmo te dulu alang na lendu'mo allo. Ya. Ya, tola ma'den sinna, sadia duka komi. Anak-anak. tu la ma'gellu'na, tu la dedekki te tallang ajung. Iamo. Ta nasanga bahasa Indonesia dio kalena. La tapahang sola nasang to kumua ba'ginna ia lako kalena to jomai to tumang. Na umba la dikua la umpangangkui kenna morong tananan, la ditulaka diona talentana. Dadi kutunda mali' lako kamu mintu' sola nasang, lendena mariri lalanna mai tandung, la mikoko nasang tu sepu'mi, ta ma'toding. Oh. Masuk. Yo, ta sabar sola nasang. Karimba komi to la ma'densi. Pasakka'i tida boko. Panas, panas. Iya, masih pi lette mo sama na goyang. Oke, silakan. Ya, te kamu, teman-temanku sola nasang, aduh, tidak lalu, dua lalu. Sia kita sola nasang, mangkukomi kamu mentiro bungana mai, te sia kami kumande windi. Male kumene matoni. Weh, sene rengge la mai tandung, umbui na kukena. Oh. Oh, aku kuara kela. Yo, dikua lako kita sola nasang, ditulak te mai talentana lako tatujo mo kalena. Ia manna kamu kela, ia manna te kabaranianna bendan lan tangnga-tangngana to buda, inang parallu diapresiasi to. Oh, tadi bukada mi dalam manassa malutte tu limanna. Kirim bintang dulu supaya, kirim bintang dulu supaya hilang matahari. Kami, kami lalat to. Oh. Mata buah bunga to bendan. Sudah sanggup itu ada apa? Oh. Den si musiknya disetel. Kamera, kamera, oh. Kamera, kamera itu. Ia duka te kamu adingku do sola dua komi. Kusanga na la mamali duka komi lako adimmi la, anak kami raka. Oh, nombui la nako kela. Siamo raka penyambung nina. Siamo penyambung la. Angka. Itu le padi sorojo ko kodako to. Oh, apa patoke. Bisa 60 fps tuh. Xiaomi pira tuh? Iya, ya, makan dengsi, dengsi supaya ngambil tempat di sana, Bu.